Hallelujah. Thank you for coming. And in spite of the circumstance that uh, we are gathered here this afternoon, we know and we do believe by faith, like what we have said last time, it is natural to grieve, it is natural to feel down and feel low. But we know and we do believe that in the Spirit we are here to celebrate because our dearly departed Sister Alice is already in the presence of the Lord. Amen. Do you believe that? Amen. Do you believe that, my dear brothers and sisters? Amen. Because uh, if we look at the promise of the Lord in John chapter 11, If you have your Bible with you, please uh, open in John chapter 11 verses 25 to 26. It says in here, the word of the Lord, I am the resurrection and the life. Anyone who believes in me will live even after dying. Everyone who lives in me and believes in me will never die. Do you believe this? Let us pray. Our most gracious Lord and Heavenly Father, indeed, Lord, in spite of a heavy heart, indeed, Father, in spite of the circumstances that we are gathered here today. Lord, we thank you so much. We continue to hold on and acknowledge your word as it says, in good times and in trying times, we ought to praise you. We thank you very much, Father God, because though it's difficult, you have given us the spirit to be able to joyfully acknowledge your presence, to be able to joyfully praise you and worship you, as well as to be able to joyfully remember your goodness upon the life of our dearly departed Sister Alice. Lord, our prayer today is give us the message, give us the word, O God, that you want us in particular, the living who are yet left. Standing here, who are yet left living here in this side of the world, O oh Lord, that the life of our dear sister Alice and the faith that he ha she has professed and the faith that she has exercised her life may be a good testimony that all of us may draw a message, a lesson. and a testimony. And Father, thank you very much for the reading of your word. We invite your Holy Spirit to be our speaker this afternoon. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So it's the same question that the Lord Jesus Christ asked. The scenario is Lazarus, whom Jesus Christ According to the Bible, describe Lazarus whom Jesus Christ loved. And Lazarus passed away. And to be precise, it was already after four days that Lazarus died that Jesus arrived. Lazarus was already buried in the grave when Jesus Christ alive. So, we can put ourselves in that moment those people dear to lazarus just like you and me just all of us here dear to our atialis and all those people then were grieving and they were crying inconsolably so jesus christ told one of the sister because one of the sister martha Remember Lazarus has two sisters, Mary and Martha. But one of the sister, Martha, said, Lord, you are late. Have you come earlier? Our brother would not have died. But my dear brothers and sisters, we know that in the Lord, timing is all perfect. Amen, church? Maybe many of us in here are still in disbelief. Many, may, Many of us in here are still asking the Lord why why did you allow it to happen? Why does our Ate Alice have to suffer the inhumane way of dying that she has suffered? Maybe a lot of wise and question to the Lord. But we know and we do believe my dear brothers and sisters that in the Lord Timing is always nigh. Timing is all perfect. Amen, church. The Lord is always on time. Amen. So Jesus told the sister Martha, I am the resurrection in the life. This is the promise, not only to our dearly beloved sister, but so much so, I think the message, although we are gathered here to celebrate in memorial, Her life, the message is for us who are still alive. Amen? Because napanghawakan niya na po kung anuman yung ating minimithi. Amen, Church? Do you believe that? Na kung anuman, whatever it is that we so earnestly pray in desire, anuman yung pinakamimithi natin, na ng ating kapatid. Amen, Church? And why do I know that? Why do we have to trust in the Lord? Because sinabi niya mismo, the Lord says, I am the resurrection and the life. Anyone who believes in me will live even after dying. Everyone who lives in me and believes in me will never die. Amen. Do you believe in this? Jesus asked the same question. Hindi lamang po si Ate Alice. I know that if not all of us, most of us experience the death of a loved one. Amen. Whether it could be our parents, whether it could be our partner in life, whether it could be our siblings, to some their children, or to some even other people dear to them. Other people na mahalaga sa kanilang buhay, my dear brothers and sisters. And a lot of question again, a lot of struggle. Diba, ano po yung pangkaraniwang tinatanong natin sa Panginoon every time na may namamatay, na may pumapanaw, Lord, bakit? Why? Bakit siya? Marami namang iba diyan. Lord, why? Bakit siya? But the most important question, I think, especially sa buhay ng nagmamahal. Are we all in agreement, my dear brothers and sisters, that our dear sister Alice, eh mahal natin? Amen. Amen. Sino po dito ang hindi nagmamahal sa ating kapatid na si Sister Alice? I believe na lahat po tayo kaya nga tayo nandirito ngayon dahil nagmamahal tayo sa ating kapatid. Amen, church. And what comes to our mind pag yung isang minamahal natin umaalis, lumalayo. de ba? Ano yung nasa isip natin? Kailan ko kaya uli makikita? Amen. People, when you came abroad, hinatid kayo ng inyong mga magulang ng inyong mga mahal sa buhay sa airport ano yung kanilang nasa isip kailan kaya uli tayo magkikita kailan kaya uli maririnig ang iyong boses kailan kaya uli tayo mapapasama sa iyong mga selfie handian amen kailan kaya uli tayo maging kaagaw sa pakwan at mangga So people if you are wondering bakit sa kanyang service leaflet may picture ng pakwan at mangga dyan, we all know that those are her favorites. Amen. And she will fight for it. Amen po. She will fight for it. Amen. So kailan kaya uli natin siya makikita? Kailan kaya uli natin maririnig ang kanyang boses? Marami pa siyang istorya na hindi niya sinasabi sa atin. Marami pa siyang mga istorya na hindi na isi-share sa atin. Amen. But my dear brothers and sisters, Kailan kaya uli natin siya makikita? Kailan kaya natin siya uli maririnig? But the question is, ano yung sabi ng Panginoon? Sa Panginoon siya ang buhay. Sa Panginoon, siya ang resurrection sa lahat ng mga nananampalataya sa Kanya. Na even na sila ay mamatay, sila ay mga bubuhay. Amen, Church? And really, what I want to encourage us all is, pag tayo nagtitiwala sa Panginoon, pag tayo nananampalataya sa Panginoon, darating ang araw na makikita uli natin siya. Na maririnig natin ulit siya. Amen, Church! Hindi lamang po siya, kung hindi yung lahat ng ating mga mahal sa buhay, na naniwala at nanampalataya din sa Panginoon. Amen, Church! In other words, I want to encourage everyone that death is not the end. Ang pagkamatay po mga kapatid hindi yan ang katapusan. Amen church. Ang pagkamatay hindi yan ang katapusan. Sabi ng Panginoon, ang sinumang mamamatay pag sila ay nananampalataya sa akin sila ay mabubuhay. That is the promise of the Lord. And it is very important na panghawakan natin ang pangako ng Panginoon. It is very important for us to hold on the Lord's promise. Bakit? Because the Lord is trustworthy. The Lord is righteous. Amen, church. Nehemiah 8 verse 9, it says in there that we ought to believe, we ought to trust, We ought my dear brothers and sisters to trust in the promises of God because our God is righteous meaning if a righteous person gave a promise hindi yan nagsisinungaling if a righteous person gave a promise he will make sure na anuman yung kanyang pangako ay kanyang gagawin amen church How many of us in here believe that our God is righteous? That our God is trustworthy? Then therefore, ibig sabihin, ang kanyang mga pangakong kanyang binitawan ay kanyang gagawin, my dear brothers. Amen? And the good news is, the Lord has many promises in the Bible. depending on what translation of the Bible that you will use. If you are to ask me, gagamitin ko na yung translation na mas maraming mga pangako. Because every promises of the Lord is trustworthy and true. Amen, church. Sino ang may sakit dito ngayon? Sino ang may karamdaman dito ngayon? Mayroon ding provision. There is also a promise of healing for you. But the Lord says, he could be your Jehovah Rapha, the God that can heal your diseases. Who needs provision right now? Sino po ang nangangailangan right now? Spirit, body and soul. The promise of the Lord is seek the kingdom of God and his righteousness and everything will be given unto you. Amen. Everything means your health, your well-being, your work, your job, your relationship, resources, funding, studies, lahat-lahat. Amen church. Amen. So my dear brothers and sisters, if someone is dying, someone is passing away, my encouragement sa atin is Let us not dwell on the whys. Huwag tayong magdwell sa mga why. Bakit Panginoon? Bakit? I mean, there is nothing wrong. Don't get me wrong. There is nothing wrong of asking God why. But my encouragement is do not expect to get the answer that always is good or reasonable sa ating lahat because in isaiah 55 verse 8 and 9 it says in there sa mga nagtatanong bakit panginoon bakit the lord says my thoughts are not your thoughts my thoughts are higher than your thoughts my ways are higher than your ways amen church so as far as the heaven is above the earth The ways of the Lord are higher. Hindi lamang po higher, my dear brothers and sisters. The ways of the Lord are perfect. The ways of the Lord are perfect. Amen church. So even for the life of our dear sister Alice. My dear brothers and sisters, even sa buhay ng ating dear sister Alice na physically nagtapos dito sa mundong ito and my dear brothers and sisters who could have known who would have known last year was that october last year when we have the memorial of mamshi remember last year october 2023 when we had the memorial for our dearly beloved irene sister alice was with us Amen church who could have thought she went home later that month she was due to come back may but she delayed her coming back she was planning to come back next year next summer and this happens My dear brothers and sisters who could have known any one of us in here can claim na I have foreseen things. Any one of us can claim in here na naramdamang ko 'yan na ipakita sa akin 'yan. Simply what I'm trying to say is no one knows the time and the hour for us. Amen church. If one thing is certain, now, it was Sister Alice's turn, next, it will be our turn. Amen, Church? That's the reality. Ngayon si Sister Alice, ang kasunod tayo. Amen? And don't get offended because the Bible, the Word of the Lord says that man is destined to die once. And after that, the judgment. So my dear brothers and sisters, whatever type of royalty your blood represent, time will come na tayo din po ay papanaw. Amen, Church? But it is my prayer, na kung papaano isita pamuhay ng ating kapatid na Sister Alice ang kanyang pananampalataya sa Panginoon, ganun din natin isa pamuhay ang ating pananampalataya sa Panginoon. Amen, Church. Although we, are, we have gathered here today to honor the Lord and thank the Lord for her life in memorial, but most importantly, my dear brothers and sisters, ang mensaheng ito, ay para sa ating mga nabubuhay. Amen. This message is for us who are still living. Amen. Ngayon mga kapatid, we are gathered here today to remember the life of our dear sister Alice na although physically may kalungkutan, but deep inside us spiritually may kagalakan dahil alam natin nakapiling niya ang kanyang ang, ang lumikha sa kanya ang ating Panginoon. Amen Church. Basing in this promise. Amen. So alam natin. na when we say our dear sister Alice rest in peace. Meaning hindi tayo nagsisinungaling. Dahil talaga namang she is already resting in peace. Amen church. And my challenge to all of us is let us continue as well to walk in faith with the Lord. Let us continue as well my dear brothers and sisters to walk in that path that leads to righteousness in life. Patuloy din po tayong manampalataya sa Panginoon katulad ng Panginoon sinabi niya rito na ang lahat ng nananampalataya sa kanila sa kanya maski sila ay mga matay sila ay mabubuhay. Amen church. Upang kung sino yung kasunod, kung sino yung mauuna, my dear brothers and sisters, pag magtipon-tipon uli tayo or kung ako ang nauna, pag magtipon-tipon uli kayo, pag sinabi niyong, rest in peace, hindi kayo magsisinungaling. Amen, church. Every time, especially with the world of Facebook now, everything is accessible. Maski hindi mo kakilala, Friend ng friend ng friend ng kaibigan mo, makita mo sa Facebook, nagchange change ng profile, nagdala, naglagay ng madilim, may kandila, alam nating mamatay. We are quick to say, rest in peace. Papaano tayo nakakakila, nakakasiguro? Amen, Church. So my dear brothers and sisters, our life, our physical life may end Here on this earth, one day, but alam natin, that our soul will continue to live. Amen. Our soul will continue to live through eternity. Amen. And according to the Bible, one day a time will come we'll, where the new heaven and new earth will merge as one. And everyone who believe in the Lord will live there. Doon po yung place ng ating reunion na sinasabi natin. Amen, church? Amen. Have you booked your place to that reunion? Yun po yung tanong. Amen, church? Have you booked your place to that reunion? Amen. Ibinuk na po ba natin ang ating lugar dyan sa reunion na yan. John 3.16 For God, Sulab, you and me, that He gave His only begotten Son, pay attention to the next, whoever believe in His only begotten Son, Jesus Christ, Will not perish but have everlasting life, will have a place in that reunion venue. Amen, church. It is not the church, it is not the religion, it is not the pastor, it is not the priest, it is not the brother or sister that will cause your salvation. Because there is only one name that is above every name. that in that name every knee will bow and every tongue will confess that Jesus he is the Lord amen church that everyone that who will acknowledge that name will be saved amen church you know a good place in this reunion no tickets purchase no tickets purchase Dinyo kat magi, kailangan maging katulad ni mean at saka ni Lorna na kailangan magbenta uh, ng ticket dito mga kapatid. No tickets purchase needed. Just hold on to Jesus Christ. Panghawakan natin ang buhay at ang ginawa ng ating Panginoong Hesus Kristo sa krus. Amen church. Romans 10:9 nagsabi na if you confess in your mouth that Jesus Christ is Lord and you believe in your heart that God raised him up from the dead ano yung sabi niya doon mga kapatid you will be saved sino po ang gustong ma-save dito amen sino po ang gustong ma-save dito Amen? Amen? Hallelujah. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. So, my dear brothers and sisters, sabi niya, sabi ni Apostle Paul sa Corinthians, 2 Corinthians 5.8 that if we are absent from the body, we will be present in the Lord. So, da, yan pa lang mga kapatid. Nagsasabi sa atin na kung may mapalad dito, hindi po tayo. Kung may mapalad dito ang ating kapatid na namayapa. Amen Church. Kung may mapalad dito ang ating mga kapatid, mga mahal sa buhay na namayapa na, na nanampalataya sa Panginoon. Dahil ang sabi niya doon that though they are absent in the body, but in the Lord they are present. Amen Church. So kung titignan natin yung analogy, mga kapatid, kailangan habang nandirito, habang buhay tayo, isigurado na po natin. Isecure na po natin. Amen? Amen? Death is not the end of the road. Death is just a bend on the road. Amen, Church? And no one is exempted sa atin. Kung ating Panginoong Hesus Kristo nga dumaan diyan sa kamatayan na yan. Amen church. Death is not the end of the road. Death is just a part of the road that everyone of us has to go through. Amen church. Yung libingan, yung tomb. Is not our holding place. The tomb is also the gateway. It's only the gateway to eternal life. Amen, church. Mapalad ang mga nanampalataya sa Panginoon na ibinibigay nila ang kanilang huling hininga dito sa lupa. Dahil alam nyo kung bakit yung susunod na paghinga nila, kasama na nila ang Panginoon. How about that? Amen, church the moment na ibinigay nila ang kanilang hininga dito sa lupa yung kanilang huling kasunod na paghinga kapiling nila ang Panginoon amen church death may be a separator sa ating mga nagmamahal death may be a great separator separating us from our loved ones but in the contrary Jesus is our great reconciler reconciling us with the Father. Amen church. Amen. Ano ba ang minimithi natin? Na magkakasama lang tayong lahat na walang iwanan. Wala po tayong patutunguhan. Dapat ang minimithi natin ay ihanda natin ang ating sarili, encourage natin ang ating sarili upang sa ganun kung sino man ang mauna sa atin which is yun talaga we cannot avoid it. Someone has to go first. And someone will come next. Amen church. Our goal, the goal of the church The goal of the body of Christ is not only para kumpul-kumpul, sama-sama tayo, walang iwanan. No, that was never the goal. The goal is that we may encourage each other, that we may prepare one another so that when it is our time, my dear brothers and sisters, wala po tayong ibang patutunguhan kung hindi sa piling at presensya ng Panginoon. Amen church. Hallelujah. This is a great reminder and challenge for all of us. All of us who are alive, all of us who are still living. That death or heaven is not a default destination. Hindi po mga kapatid Huwag nating isipin na lahat ng mga namamatay pumupunta sa langit. No. Hindi po. The heaven is not default destination. You need to acquire it. You need to secure your place in it. Amen church. Kailangan po na ihanda natin, kailangan po na hilingin natin mga kapatid ang ating lugar. Ang ating espasyo sa langit sa piling ng Panginoon. Amen? Amen. Dahil heaven is only available to those people who have given their uh, ano na yung kwan? Yung pag if you are acquiring house, yung paunang bayad, deposit. Amen church. Amen. If you want to get a house, to rent a house, buy a house here, you need to give a deposit. and so is in heaven, my dear brothers and sisters. Heaven is not for all. Heaven, my dear brothers and sisters, is only available for those people who have acquired in them the deposit. and that deposit has already been done by our Lord Jesus Christ. He is the deposit, he is the guarantee. Amen, church. Ang kailangan lang natin ay ibigay natin ang ating buhay sa ating Panginoon. What we only need, my dear brothers and sisters, is trust in Jesus Christ. Amen. So, we must have to make the decision. If you are sure that you have already secured your place. Hallelujah, praise the Lord. Let us encourage one another for each and every one of us to continue. But if you are not sure, my dear brothers and sisters, I invite you right here, right now, put your deposit guarantee in the Lord. Amen po? God has such a wonderful future for those who have trusted and put their faith in the Lord. Amen? So, when we talk about death, iniiwasan, di ba? Pagdating ng kamatayan, iniiwasan nating pag-usapan. Pagdating ng kamatayan, ayaw nating isipin na kung pwede lang, hindi mangyari sa atin yun. Kung pwede lang, kung merong tao na nakalaan dito sa mundo na hindi mamamatay, sana Panginoon ako na yun. But there is no such thing. Kaya my dear brothers and sisters, the truth in reality is, if we talk about death, let us not shudder. Huwag tayong matakot. Bagkus, let us prepare. Amen? Let us prepare. So I want to invite each and every one of us bago tayo magtapos sa mensaheng ito ng Panginoon. Can I just each ask each and every one of us to bow down in faith. Sige po, all eyes closed. And if you are joining us online, I invite you the same na let us bow down in faith. According to the word of the Lord in Romans 10:9 that says that if you confess in your mouth that Jesus Christ is Lord, And you believe in your heart that God has raised him up from the death then you are saved. So let me pray with you and for you. And if you feel if you believe na yes Lord I know that I am at peace with you. Tinanggap na kita nung nakaraan. Tinanggap na kita many times ago. But Lord sa panahong ito sa pagkakataong ito Allow me to re refresh, to renew my life commitment with you. Or if you are doing it in the first time, I encourage you. Na, do not consider the person, the man standing in front. These are the words of the Lord. And I acknowledge and I encourage you to believe in the Lord Jesus Christ by faith. Na anuman, whatever it is that you are about to do. ay ginagawa nyo with faith sa Panginoon. Sige tayong lahat po ay manalangin. Oh my savior, my father, thank you that you are allowing me this wonderful opportunity and privilege to once again come and present myself into your throne. Of mercy and grace. Lord, I know that I have nothing. I know that I cannot do anything. I know that I cannot power anything. But Lord, give me the confidence to live by your promises. Give me the confidence that by faith I can come to you today according to your words and promises, O oh Lord. Lord you know my life. You know who I am. I cannot hide anything from you. Lord, I know the deep you know the deepest crevices of my heart and the deepest crevices of my innermost being. You know how sinful I am. You know how much I fail you. You know, oh God, how much I am not good for you. But Lord, I acknowledge That father none of me is good enough but if the ever there is good enough for me and that is the life of your son Jesus Christ then therefore father help me to trust in him then therefore Jesus help me to come to you then therefore holy spirit help me to pour out and reveal everything That is not good in me. I confess, O God, all my sins. I confess, O God, every deeds that I have done that does not pleases you. Therefore, Lord, I confess in my mouth that Jesus Christ is Lord and I fully believe in my heart that God you have raised him up from the dead. And by doing so, I am convicted by faith with full conviction that doing this in faith, doing this according to your promises in call, that I am saved through the mercies in grace of your Son, Jesus Christ. Now, my Lord, my Savior and my God. Amen. Amen. Hallelujah. Praise you, Lord Jesus.